Tabu. Laveta na ligamu, na domomu, sereka vei koya Turaga, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu na Kalou. E haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, thank you, Jesus. Haleluya. Haleluya. Oh, thank you, Jesus. Vinaka vakalevu na Kalou. Haleluya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kerea meda na tucake vata. Oh, haleluya. Hallelujah. You are my mo ni rokovi, kilikili mo ni dokai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou, o ni se sega vakadua ni veisau ena dua na gauna. Haleluya, haleluya. Turaga, keimami tacake tale ki na ulunivanua sa taka mai kina na neimami vukevuke. Sa lako mai vei kemuni, Turaga, na neimami vukevuke. Ko ni a bulia na lomalagi kei vuravura. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalololoma. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalovinaka. Keimami marau, keimami reki ni keimami cabe mai na nomuni vale ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni loloma, Turaga. Na nomuni loloma wale ga keimami sa vakabulai kina. Ena vu ni vakabauta, sega ni vuna oi keimami, oi kemuni duadua ga na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua, keimami wavu tu na nomuni tamata, na luvemuni, Turaga. Me keimami mai vakavinavinakataki kemuni, Turaga. Ena veisiga vakayadudua keimami lako sivita. Na itavi keimami vakaitavitaki keimami kina, keimami vakadinadinataka, Turaga. Keimami sega ni rawata na neimami kaukauwa vakatamata. Ena Yalomuni ga sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu na mataka vinaka, keimami vakacerecerei kemuni. Keimami laveti kemuni, Turaga na Kalou. Sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. O kemuni sa i kemuni ga na mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami lako mai ni keimami gadrevi kemuni, Turaga. Me vaka sa tagica na wai drodro na me kila, na yalo i keimami sa tagici kemuni vakakina. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai, ni ko ni sa tiko, Turaga, na soqoni vinaka oqo. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Era lako mai na luvemuni, Turaga na Kalou, na mataka vinaka ni siga nikua. E duidui na veidredre keimami lako curuma. Ia na nomuni vosa e cavuta vei keimami. Dou kauta kece ga mai na nomudou lomaocaoca kece ga, niu sa dau nanumi kemuni. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Ni ko ni na veisotavi, o kemuni o Jiova Jaire. O ni na veivakarautaki, Turaga, vei ira vakayadudua era tiko, Turaga, na loma ni vale vinaka oqo. Era na lesu, Turaga, era na lesu na vakacegu. Ni ko ni sa veisotavi ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Dina ni vuqa na gauna keimami sega ni yalodina vei kemuni. Ia, Turaga, e sega ni ko ni se veisau vakadua. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, keimami cabora vei kemuni na soqoni vinaka oqo. Turaga, vinaka vakalevu na veika kece ena vakayacori kina. Mo ni na laveti, mo ni na rokovi duadua ga kina na Kalou. Na sere keimami na laga, Turaga. Na masu ena cabo yani vei kemuni, Turaga. Na veivakananumi, Turaga, na siga edaidai. Keimami sa kerea na nomuni veivuke, na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na neimami bula. Ena mataka, neimami vanua keimami sega ni dau guilecava vei kemuni, Turaga. Na kena veiliutaki, Turaga na Prime Minister, Turaga na President, vinaka vakalevu na nodra bula. Keimami sa nanumi ira vei kemuni, Turaga. Ni qai solia tiko vei ira na vuku, na yalomatua, vakauasivi, Turaga, na bula ni rerevaki kemuni. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na neimami yasana e 14. Keimami sega ni dau guilecavi ira vei kemuni. Na turaga bale, marama bale neimami vanua, Turaga. O na Kalou, na Turaga sa mai vei kemuni, Turaga, me ra bulataka tiko ga na bula o ni vinakata, na Kalou. Me ra na bulataka me vinaka kina na neimami vanua. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni soqosoqo lotu vaKarisito. Na siga edaidai, na vanua era tu kina o ira na nomuni tamata. Keimami sa nanumi ira vei kemuni, Turaga. Na kena vunautaki na nomuni vosa. Solia vei ira na doudou, Turaga. Me ra vunautaka vakadodonu na nomuni vosa. Me kakua tale ni dua e vakalomavinakataki, Turaga. Me lako na nomuni vosa ena kena kaukauwa, na kena mana. Tarai na yalo, Turaga, me ra lesu vei kemuni. Na gauna keimami sa donumaka tiko oqo, Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na veivakarautaki na mataka vinaka ni siga edaidai. Nomuni vosa keimami na vakarau rogoca, vua na nomuni tamata sa cabori na nodra bula vei kemuni, Turaga. Mo ni vosa vakamatata vei keimami. Vei keimami vakayadudua na dabe na mataka vinaka, keimami tadolava tiko na mataniyalo i keimami. Ciqoma na nomuni vosa. Me keimami tugana kina na vuniyalo i keimami, me rawa ni cina rarama tiko ki na neimami sala ena veigauna kece. Vinaka vakalevu na solia na tauri. Vinaka vakalevu ni qai veivakalougatataki na imadrali, na sigana, Turaga, sa kauta mai vei kemuni na Kalou. Ni kila vakayadudua na nodra bula. Ena mataka ni qai veisotavi, ni Ni qai veivakalougatataki na loma ni macawa sa tu e matai keimami. Veika kece na vakayacori na vula oqo, na bose levu, keimami tataunaka tale ga vei kemuni. Vakakina na soli levu, na pledge na Kalou, na soli wasewase ni soqosoqo na valenilotu e Kalivari. Vinaka vakalevu Turaga, na yalo vinaka, na loma vinaka tiko Turaga na veigauna kece. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece Turaga, me na vakalesui tiko ga vei kemuni na lagiti, na vakacerecerei, na rokovi me nomuni duadua ga. Keimami qai masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Tale. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Vuki mada ga na yasamu mawi, sa matau. Lululu vei koya na dabe tiko qori e yasamu. Matanenere tale ga vua. Vakabula vua. Praise the Lord. Hallelujah. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Amen. Ena vuku ga na noda italatala qase ka kei na veiradini, taura na gauna vinaka oqo. Ena vukudrau mo kidavaki keda vakadua sara. Praise the Lord. Tiko ena vale ni Kalou ena mataka nikua. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ka marautaki ni da rawa ni tiko vakalelevu ena vale ni Kalou ena mataka nikua. Oso drigi tiko, sa da vakavinavinakataki tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni gumatua na mai lotu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Vei kemuni neimami vulagi, kevaka o vulagi tiko ena mataka ni siga edaidai, maliwai keimami tiko, keimami taura na gauna vinaka ga oqo me keimami kidavaki kemuni ka vakavinavinakataki kemuni na nomuni tomani keimami tiko na lotu ena mataka nikua. Praise the Lord. Kakua ni tiko vakavulagi, iko sa taukei. Nomu sa curu ga mai na matanikatuba, iko sa taukei sara tu ga. Praise the Lord. Da vakasosota mada ga na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Vinaka vakalevu na gole mai na lotu ena mataka nikua, vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na soli, vei kemuni na soli tiko, vinaka vakalevu na soli. Veika ni solia tiko na nomuni ikatini, nomuni yalayala, vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vica ga na itukutuku gadrevi, ya me da na kila tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Ya ena mataka nikua, veivakananumi tiko ga vei keda, ya na noda lotu tarava. Ya ena siga edaidai, ya na Next Gen ga ena 5 na kaloko ena yakavi. Ya na noda lotu tarava ena yakavi nikua ena 5, noda lotu ni Next Gen, ya ena 5 na kaloko ena yakavi. Kei na macawa mai qo na noda masumasu ga vakaiwasewase, ena tomani tale tiko mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka lailai. Praise the Lord. Ya na noda Zoom, ya ena veimataka. Praise the Lord. Mataka kudukudua tiko. Hallelujah. Ni sa gauna ga nomu Zoom, yadra mai Zoom. Praise the Lord. Ya na mataka lailai mai na 5 ki na 6 na kaloko. Salavata tale tiko ga na noda lolo. Ya na siga ga eda na masu kina, ya sa siga tale tiko ga nomu lolo. Ya mai na 6 ki na 3 ena yakavi. Da gumatuataka tiko na masu kei na lolo. Praise the Lord. Kei na noda Bible study tale ga, ya na siga Tusiti ena veimama ni 5, ena veitomani tale tiko ya na Bible study, ya ena 5. Veitori tale tiko vei keda na italatala qase, na italatala Jese Rayawa, ya ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Ni veisureti mai, sasaga mo ni tiko kina, ya na noda masumasu ena 5 na kaloko, veimama ni 5 ena Tusiti. Kei na noda cell ga, wasewase lalai, ya na Lotulevu, ena 7 na kaloko. Kei na siga Vakaraubuka, praise the Lord. Vakaraubuka, tukuna vei koya tiko mai sa Vakaraubuka oqo. Ena 6 na kaloko, ya na noda banquet. Praise the Lord. Tikite ya 100 na dola. Tutu na banquet mo na tiko kina qo e dua. Hallelujah. Praise the Lord. Ya ena siga Vakaraubuka oqo, ya na noda banquet vakaisoqosoqo lewe ni lotu mai na 6 na kaloko ena yakavi. Kevaka o na qai lako mai sa sivi toka vale na 6, baleta qo na vakabauta ni via dua beka ga na aua na banquet oqo. 6 ga ki na 7. Kevaka o qai lako tiko mai 7 na 7, ya sa o kila ga na ka au na sotava. Praise the Lord. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, 7, 6 na kaloko. Noda banquet, ya ena siga Vakaraubuka oqo, ena vuku ga ni noda sasaga tiko, ya na me tou noda soli. Praise the Lord. Ena vuku ni sasaga ni tara valenilotu, ni tara na nodatou headquarters i ra. Eda na veitokoni kina. Praise the Lord. Hallelujah. Kei na kena Vakarauwai, ya na Walkathon Youth Next Gen na Vakarauwai, ya ena 10 na kaloko ena mataka lailai. walkathon. Kana sara vakalevu na Vakaraubuka. Qai lai kena taubale tu na kena Vakarauwai ena 10 na kaloko. Praise the Lord. Ia, ena macawa mai qo. Kei na veika ga e nanumi tale tiko ga me da na kila tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Ia na noda bose levu ga sa roro tiko mai qo. Noda soli, me da sasaga, me da na tokona tiko ya mai na ika25 kei na ika29 ni siga, ia na noda bose mai Lautoka, ia na macawa dua, kei na kena Vakaraubuka. Praise the Lord, ia na so levu. Ni so levu. Ia me da lai tauca kina na noda soli levu. Praise the Lord. Ia me da qai lako tu na Vakaraubuka sa da meketaka tu yani na noda 330,000. Hallelujah. Kila o ira na Isireli, ira dau civitaka dua na ka, era dau meketaka. Ke dua na ka me da boletaka. Ia me da lai boletaka tu, noda solevutaka tu na noda sasaga vinaka oqo. Baleta ya na ka da marautaka. Baleta ni da sa tikica na noda iyau, me da rawa ni teivaka. Me ra qai lako mai o ira na luveda mai muri, era na qai cicivitaka tu, io, tamaqu kei tinaqu ratou a teiteivaki na cakacaka oqo. Aleluya. Aleluya. Ia, ena siga Vakaraubuka, na kena matailalai taucoko na qai mai vakamacala kina na qase levu. Tiko tale beka ga na kala. Ia, o Rajini Qase na qai vakamacalataka vei keda ya. Na kala me da na daramaka. Praise the Lord. Ia, na veika e gadrevi me da na sasaga tiko kina. Na kena ikuri tiko ga na lovo. Ena volitaki tiko na lovo. Ia nikua, 70 na dola na lovo. Praise the Lord. Qo na sasaga kece tiko ga me baleta na noda sasaga levu qo na kumuni soli. Kevaka o se bera ni volia e dua na lovo, o via volia, qai raici talatala Jese ga. Ni tukuna ni via voli lovo, kevaka e sega, macawa mai qo. 70 ga na dola. Qo dua na lovo sau vinaka duadua. Praise the Lord. Na kena iotioti ga ni bera ni da mai sobi ra. Ia na nomudou sota ga na WM. Soqosoqo ni marama, WM taucoko. Suku tiko ga na lotu. Ena mataka nikua, kua ni vakusakusa i vale. Qai lako i vale ni sa oti na bose. Ia, oti ga na bose ga na, oti ga na lotu ena mataka nikua, na dua ga nomuni veivosaki totolo ga. Kacivi tiko ga Rajini Qase levu ya. Kemuni ga kece taucoko na marama. Kevaka ga iko kila ni marama. Ke o vulagi mada ga iko sa marama. Ke o vulagi mai, se bera ni o, iko sa marama. Tiko tale ga na bose qo. Praise the Lord. Ya ga na veika e gadrevi me da na kila tiko vei soqosoqo lotu. Ena mataka nikua. Da vakavinavinaka ni tiko tale ga vei keda na noda vulagi, era na gone vuli tiko qo. Praise the Lord. Na noa era cakava tiko na qito mai na yasayasa vaka-Ra. Ia, ra tiko vata kei keda nikua. Ratou na under 16 ni Gospel High School. Praise the Lord. Hallelujah. Da na kidavaki ira tale tiko ga na mataka nikua. O ira kei na nodra itubutubu ra tiko vata kei keda na mataka nikua. Da na sureti me ra tucake mada ga. Kerei ira me ra tucake mada ga. Praise the Lord. Hallelujah. Au kila e maliwa ni ratou tale tiko ga qo na makubui qase lotu. Dua na vanua qo e vuni tiko kina. Oh, praise the Lord. Eda na taura dua na gauna meda na masulaki ira. Da lako mada na talisa na Kalou yalodina, sega ni veisau. Ko na Kalou ga yalodina tiko vei ira, nodra tereni. Era dau tataunaka vua na Kalou na nodra vakaukauwa yago. Era masulaka. Sega ni dau laurai na koronivuli oqo. Da raica tiko, da vakamuri ira tiko vavinaka. Tekivu mai na nodra tekivu qito tiko mai. Oti ga ra mai masulaki tiko. Ra mai masulaki tiko. Ia nikua, sa ra under 16 tale. Sa ra yacova dua na sausau me ra semi final na macawa mai qo. Era mai tataunaka tale tiko vua na Kalou. Ei, na Kalou oqo na Kalou yalodina. Kalou yalodina. Na wainimata, teiteivaki. Da lako mada na talisa era, na kerei iratou na qase ni lotu, na tuirara. Ra gole cake mai, ni kerei talatala qase Andrew. Me na mai masulaki ira tiko vua na Kalou ena masu. Ira na itubutubu tale ga era tiko qo, kerei tale ga me ra tucake. Ira na itubutubu era veitomani tiko mai. Haleluya. Na veisusu. Haleluya. Kerei ira tuirara, qase ni lotu. Masulaki ira. Master Bati Kolikoli tiko mai muri ya. Veiliutaki tiko na timi qo. Haleluya. Ira councillors, kerekere, gole tale ga mai. Veivuke na kena veimasulaki. Mai tatabaki ira. Haleluya. Hallelujah. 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 You are so faithful. You are so faithful. You are so faithful to me. I give you all the glory and the honor. You are so faithful to me. Kalou, Kalou yalodina. Kalou yalodina. Hallelujah. Hallelujah. Au na kerea meda na laga tale vakadua na itala ni sere oqo. Kevaka o kila tale ga, o lako curuma tiko beka na dredre, na leqa, na mataka nikua. O gadreva na veimasulaki, tu cake tale ga na vakabauta. Eda na masu vata ena vakabauta na Kalou ena mataka edaidai. Laga tale vakadua na itala ni sere oqo, tu cake ga na vakabauta. Ke o tauvimate, se o lako curuma beka na nomu leqa, ena dua vata na noda masu, noda masu vua na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Turaga, marama vakabauta, toso voleka ga vua e dua. Ni vakarau meda na tataunaka tiko na nodra bula, na noda vulagi, ira na gone vuli. Vakakina vei ira na wekada era duri ena mataka edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Kalou yalodina. Kalou yalodina na noda Kalou. Kalou yalodina o koya, ra veiwekani. Se bera ni veisau na nona kaukauwa. Se bera ni veisau na nona cakacaka mana. Se bera ni veisau na nona veivakurabuitaki. Koya se Kalou yalodina tiko ga. Haleluya. Kalou yalodina. Io, Kalou yalodina. O ni rui yalodina. Haleluya. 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 Keimami tacake vei kemuni Jiova na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou yalodina, me vaka keimami seretaka tiko ena mataka edaidai. Keimami tacake na yalo e vakavinavinaka. Keimami tacake na yalo e vakarokoroko. Keimami vakatusa tiko ga edaidai ni sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. O i kemuni na Kalou kaukauwa. O i kemuni na nodra Kalou na veikalou kece ga. Kemuni na nodra Tui na veitui kece ga. Kemuni na nodra Turaga na veituraga kece ga. Me keimami qai lako tale ki vei cei? Sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Era tu cake na luvemuni na mataka nikua ena yalo e vakabauta kei na yalo e vakadinata ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na neimami Kalou. Kaya na nomuni vosa, na ka e dredre vua na tamata, Sa rawarawa sara vua na neimami Kalou. Turaga, keimami tucake ena vakabauta vei koya e tauvimate, keimami kaciva na yaca mana, na yaca i Jiova Rafa, na Kalou se dau ia tiko ga na veivakabulai. Ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami sa cudruva iko na mate, vakarorogo na mate kece ga. Vagalala ena mataka edaidai. Biuta na vale ni Kalou oqo. Ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Keimami sa sereka na bula. Keimami sa sereka na bula vinaka. Keimami sa sereka na kaukauwa. Keimami sa sereka na qaqa. Bure deladra, yaco na qeteqete ni yavadra. Sa yaco na bula me vakarokorokotaki na yacamuni. Na leqa vakaveiwekani, na leqa beka vakamatavuvale, na leqa beka vakacakacaka, leqa beka vakailavo, leqa cava ga, ena yaca i Jisu. Keimami sa kauta mai vei kemuni, ni sotavi ira na luvemuni me vaka na nodra vakabauta ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu Turaga na veika kece o ni sa vakayacora na mataka edaidai. Keimami laveta cake na nodra bula na cauravou, na lewe ni matatimi qaqa ni Gospel High School, yabaki 16, ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na qaqa mai yaco tiko na noa, mai davo tiko Turaga na veimatatimi rogo ena neimami vanua. Turaga, era lako tale mai na gone oqo me ra mai gadrevi kemuni ena mataka nikua. Turaga, me vaka ga na nomuni a solia vei Solomoni na vuku, me vaka ga na nomuni a solia vei Josafati na tui na qaqa. Keimami sa rai vei kemuni ena qito ni semi final na macawa oqo. Keimami sa tataunaka na nodra bula na lewe ni timi ni Gospel. Turaga, me ra sa maroroi ka vakaukauwataki mai vei kemuni. Keimami sa vakatabui ira, ni solia tiko na qaqa, ni solia tiko na kaukauwa, solia tiko na yalo ni veilomani, na yalo ni veirogorogoci. Turaga, me ra na lako i loma ni rara, me ra kauta na yacamuni, me ra cibitaka na yacamuni. Vinaka vakalevu na qaqa ena nodra na macawa oqo, baleta ni ko ni sa vakaliuci ena timi vinaka oqo. Keimami vakatabuya na lewe ni timi ni Gospel Under 16 ena yaca ni Kalou levu na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Turaga na dau ni veivakatavulici. Vinaka vakalevu na nodratou bula na qasenivuli. Vinaka vakalevu na nodra bula na itubutubu, na dau ni veisusu. Sa bai laivi tu na leqa, na mavoa ena loma ni rara. Turaga, me rokovi, laveti na yacamuni na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni. Tiko sobu tale, vakalougatataki keda na Turaga ena mataka vinaka edaidai. Aleluya. Me laveti ga na yacamuni, lagilagi na cecere me nomuni. Me laveti, me laveti ga na yacamuni, lagilagi. raica ni da lagata tiko na sere qo vaka da veiwadravi tiko. Ni o curu yani na serau ni Kalou, da nomu masu vei keda, da kakua ni o sara tamata. Ni o sa curu yani na serau ni Kalou, laveta na domomu vua na Kalou. Laveta na ligamu vua na Kalou. Ni o via cuva, cuva. Ni o vinakata mo tekiduru ena vanua o dabe tiko, o via kalawa i tuba mo tekiduru, tekiduru, laveti koya. Kevaka e dua me vakacerecerei, me vakacerecerei ga o koya. Kevaka e dua me vakalevulevui, me vakalevulevui ga o koya. Haleluya. Lagilagi ga o cecere me nomuni. O me laveti ga na yacamuni. Haleluya. Au via cavuta tale, Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Au taro mada vua na timi qo, o cei dou qito vata na macawa mai qo? Dou sota kece? Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Dou vakabauta ni rawa? Au na taro tale, au na taro tale. Dou vakabauta ni rawa? A qai via koya ya. E? Wale tale i cake. E? Kila ni ra sa lako yani o ira na Isireli, ni ra sa raica tu na bai kei Jeriko. Na irogorogo wale ga ni bai, na irairai wale ga ni vanua. So ra sa nanuma sa sega ni rawa. Ia na gauna ga sa ra butu kina na rara ya. Rawa ni o lagata na kena sere, rawa ni o raica. Na gauna ga o sa butuka kina na vanua ya. Bera ni o qai cavuta tale vakadua, o iko mada ga vei iko mo vakatusa, e rawa na ivalu oqo. Au taro tale, e rawa se sega? A qai via koya. Praise the Lord. Hallelujah. Au cavuta tiko vua na noqu lewe ni vale, ni cavuti tiko na nona cauravou na qase ni lotu, na makubuna. Tucake mada. Qo na makubu i qase ni lotu na Qau. Qase ni lotu na Qau. Vinaka vakalevu. O ira na kilai qase ni lotu na Qau. Se dau qito tu o koya na backline ni timi naba dua i Suva, na Kadavu. Ia na All Blacks. All Blacks ni Viti. Levu kemuni ni se qai sucuti ga qo, ni sega ni kila na kena italanoa. Dua ga na timi i Suva dau yacana na nodra jersey na All Blacks. Ia na timi ga ni Kadavu. Dau qito tiko na qase ni lotu, dau backline tu ni Kadavu. Ratou le vica, ratou na bau dara tu na jersey ni vulavula ni Viti, era na lako mai na timi ni Kadavu. Kei Mumusu Namasi, e Sala Masi, era kece na timi ni Kadavu ena gauna ya. Qase ni lotu tale ga ni sa dau butu o koya me butu. Qai dau tavutu ga na line score ni sa. Ia nikua ni da sa mai lotu tiko nikua, da vakavinavinakataka na Kalou. Amen. Da vakavinavinakataka. E rawa. There's got to be self-belief. Mo vakabauta. Vakabauta na taledi. Qai lai davo o Koliaci, baleta o Tevita sa, se bera mada ni kilai o Tevita. Levu vei keda qai dau qai kilai Tevita baleta ni sa davo o Koliaci. Na vakavakarau se caka tu mai na imatai ni Samuela na kena wase 16, na gauna se sega ni dua e kilai Tevita kina. Qai lai kilai ga o koya, o Tevita cava? Tevita ga o koya davo kina o Koliaci. Eda sega ni dau talanoataki Tevita ena imatai ni Samuela na kena wase 16. Na gauna se vakatawa sipi tu kina. Na ka kece na qai lai vakadinadinataki ena macawa mai qo, na nomuni vakavakarau tiko qo. Na nomuni solia na nomuni dina i ke, ena qai lai vakavotukana i kea. Loma ni macawa qo, vakaukauwa sara. Vakaukauwa. Sega ni dua na ulunivanua mo raica me vaka tu qo. Ni o sa butu ena rara ya, sa koya sara ga sa vaka. Tukuna tale vei koya e dabe tiko ya sa me rawa. Sega, dou cavuta tale i cake vei koya e dabe tiko ya sa. E rawa. E rawa, e? Amen. Da raica mada na Luke na kena wase 13. Luke na kena wase 13. Au vakabauta ni o kauta tiko mai nomu iVola Tabu ena mataka lailai nikua. Amen. Amen. Dou vakaukauwa. Vakaukauwa. A kakua tale na rai i muri. Toso i liu. Qo sa kabakaba tiko ena veika vinaka e vakarautaka na Kalou vei kemudou na cauravou. E? Dua na siga sa na keimami raica na kemuni taba. Keimami na wilika na italanoa. Keimami nanuma lesu na siga oqo. Ia ena sala oqo, mai ke na vanua ya, sa dua na ka na levu ni ka ena basika mai ena saga me na vakaleqa na nomuni bula kei na ilakolako oqo. Ena tadola vei kemuni so na katuba. So na katuba ki na vinaka. So na katuba ki na kalougata. So tale na katuba mo na qarauna. Ena rairai vinaka. Ia kevaka mo masulaka, tautunaka, kere vakasala, baleta so na katuba mo na curuma o iko, baleta na nomu veimataka. Na ilakolako oqo. Sa dua na ka na gone taukei nikua. Lot of promise. But promise not realized. Sega ni vakadinadinataki. Ena sala, tukuna o koya, au sa lako mai o Jisu, au sa lako mai me rawa na bula. Nomu itokani vinaka duadua ena ilakolako oqo, ya na Gone Turaga o Jisu. Ia ena sala oqo, ena tu mai, ena tubu cake mai na veivakatovolei. Vakacalai na nomuni bula, vakacacani na nomuni bula. Because there's so much promise in your life. Bula ni tamata taucoko. Kila na Kalou, kila tale ga na tevoro. So much promise. Cavuta na Gone Turaga o Jisu, au sa lako mai me rawa vaka. Kua wale ga ni rawa na bula. Me rawa vakalevu sara. And come that you might have life and have it more abundantly. Kakua ni guilecava, sa tiko tale ga na vu ni ca. He come to terminate na ka e yalataka na Kalou. Come to terminate na assignment ni nomu bula. Nomu bula tiko ena dela ni vuravura oqo, there is an assignment. Vakarautaki Samisoni na Kalou baleti ira na nona kawatamata. Tevita, e vakarautaki Tevita na Kalou. There's always a plan. There's always a purpose. E tiko na kena inaki. Au sega ni kila dua vei kemuni na Prime Minister mai muri. But na nomuni dabe tiko e sega ni vakacalaka. De dua vei kemuni qo na dabe palimedi dua na siga. You're destined to make decisions every day. O na vakatulewa na veisiga, sa sega ni baleti iko wale ga, sa sega ni baleta wale ga nomu matavuvale, sa baleti keda na kawa iTaukei. Our tomorrow, na vinaka ni noda vanua, vinaka ni noda kawa tamata. Vakatale kina vei keda kece na dabe tiko. Alo. Tucake. Da kidavaki Lu mada ga. Marama ni valu tiko na mataivalu i Peritania. Ka kece e yalataka na Kalou vei keda, it comes as a seed. Sega ni yalataka o koya e dua na vale levu, tukuna o koya, qo ga na sore ni kau. Na kena tubu na sore ni kau qori ena vakatau tiko vei iko na digidigi o vakayacora ena veisiga. I only give you a seed. What you do with that seed, sa qai nomu. Kena ibalebale na veisiga kece ga you make decisions. O ka mo biuta laivi, na ka mo kukube kina me rawa ni o cava, mo rawa ni o vinaka kina. Every single day, you make decisions. Keda kece na dabe tiko na vale ni Kalou nikua. Na nomu vakatulewa na veisiga, na nomu vinaka ni mataka kei na leqa ni mataka. Your altitude tomorrow is determined by your attitude today. Na ivalavala ni yalomu nikua ena vakatau tiko na nomu icavacava ni mataka. Lama cake? Ia, mai. E gone ni vei? Gone ni Ra. Sa tutu ko na gone me tucake mai, tucake mai dua na gone ni Ra. Na Kalou tale ga lomani ira na kai Ra. Mai. Na ilawalawa qo ena veisiga. Rai cake, kua ni rai sobu, ira kai Ra sega ni dau rai sobu, rai cake. Au se wara. Qo. Na nomu digidigi na veisiga. Who you make as your friend. Baleta cavuta na vosa ni Kalou ena Korinica. Bad company. Ni sa cala ga na noqu ilawalawa. Tukuna o koya, noqu icavacava tale ga ena leqa. Bad company corrupts good morals. Ni fomu vica? Fomu lima. Na gauna sa ni digitaki kina mo ni lai dabe na, mo vakatulewa e dua na vanua ena matanitu. Kaya na turaga ko eratou a vakoti vata kei Jisu na kauveilatai, ni o sa lai tiko vinaka qai nanumi au mai. Na digidigi o ni na vakayacora ena veisiga determines na nomu veimataka. Au cavuta tiko qo, tou le lima vakadua na turaga eratou dabe tiko e palimedi na gauna qo e vuli vata. But they made a decision, dua na gauna. So curu, lai curu na mataivalu, oti ya kalawa cake na politiki. So vei kemuni dabe tiko qo, ni na muria beka na sala qo, ni na talatala. Kemuni sa bau nanuma tu dua na ka. Politiki, talatala, se rakavi. Na ka ga tiko vei iko qo. All you have now is just a seed, na sore ni kau. Kena ibalebale, kevaka au na qito, au na qito tiko, meu na qito, meu na yaco, meu na lai qito e dua na vanua tani. Ena vakatau tiko na nomu vakatulewa, nomu vakaukauwa yago, nomu qarauni nomu bula, na ka kece sa na qarauna na cava? Na nomu digidigi, nomu vakatulewa. Nikua na veivakacalai sa lako tu nikua, au cavuta tiko vakalailai na lotu na ciwa, e dua na marama tina. Au sa talanoataka oti ke. Nona cauravou sa curu tu qori na Saint Charles Hospital. Dua na siga au sa dabe tu na motoka ena Saint Charles Hospital, au sa raica na marama tina qo ni lako yani. Ena veisiga, ena lako yani na marama tina i ra qo, nona kauwaitaka e dua ga na luvena tagane. Dua ga. Nona qai vakatulewa na luvena tagane qo to have wrong company. Vei kemuni na gone yalewa ni tiko tale na lotu qo, make wise decisions. Make tough decisions. But no, it affects your tomorrow. O susu mai loma ni dua na matavuvale, rau kauwai nomudrau itubutubu, turaga, marama. Mo vuli, rau kauwaitaka na veika kece baleta na nomu veimataka. Be careful of the decisions you make every day. Vei kemuni na dabe tiko qo, you've made some decisions. Sa veivutuni tiko nikua. Au via cavuta vei keda nikua, kevaka e a o iko, there's still hope. Ni rogoci au vinaka sara, there's still hope for you. Au vuli tiko mai Amerika, au vata kei talatala Chawaqa. Ni rau rumu, ni otioti ni rumu. Qo dua na cauravou. Ni ko mata ni biu. Oti qo na taro bula. Ni rau rumu. Ni rau rumu ni bure i koronivuli. I tai tiko tale kina dua na turaga. Na yacana qo Kurt Ewing. Kurt Ewing ni lako mai nona maka i koronivuli. E sega ni dua e sivita na melei C, se B, se A. Nona maka tiko ga na D, na C, D, D. Ya na maka ni Kurt. Ia Kurt e sega soti ni vinaka na loma ni classroom. Ia ni o solia vei Kurt na nomu motoka me sereka na nomu motoka. E sereka o koya vakamatailalai na nona motoka, biu koto mai na nona rumu ni moce, qai mai biuta vata kece nona rumu, na motoka e loma ni nona rumu ni moce, onotaka na ijini, a vala nona motoka ena loma ni nona rumu. A sa sega ni rawa vei au meu tukuna ni gone lialia na gone ya. Dua na gauna katakataki koya, katakataka o koya e dua na neitou qasenivuli. Solia vua na qasenivuli na F, na levu ni nona katakata qai kauta o koya, vakacuruma o koya na motoka ni qasenivuli ena loma ni valenilotu ni koronivuli. Vakacuruma o koya na motoka, vakelea tu e matanitutu ni vunau. Keimami sa raica na, curu mai vakacava na motoka qo e loma ni. Keitou sa lako, keitou sa lai tukuna, Kurt, you have to take the car out. No, he gave me an F. So na gauna na ilakolako na F. So na gauna na D. You cannot give up. Kevaka o tiko nikua, o tiko na lotu qo nikua. Kakua vakadua ni o cavuta na vosa qo sa sega ni rawa. Vei keda tale ga na itubutubu, kakua ni o cavuta vakadua na luvemu, iko na gone lialia. Ena nona vakabauti iko na Kalou e solia vei iko na solisoli qori. Maybe different. Kakua ga ni, you don't ever compare a child to another child. So na gauna ni o dau rogoca na vosa ya, ni dau cavuta e dua na itubutubu lialia, o dau tukuna, o iko ga o lialia. Baleta na valavala ni nomu rai. Ena nona veivakabauti na Kalou. Qai solia vei iko na isolisoli qori. Ni vakaukauwa. Ni vakaukauwa. Na vakalevu ra. Luke na kena wase 13. Luke na kena wase 13. Mai na tikina ga e 10 ki na tikina e 17. Eda wilika vata. Sa da na tomika ga na dina eso me veivuke vei keda. Baleta na gauna. Vica ga na dina, matai ni dina, the first truth. Na italanoa, e talanoa sa da na wilika, wasoma. Au sega ni kila na ka o lako curuma, na ka o sotava tiko nikua, e dua ga na ka au kila. Na leqa cava o lako curuma, o sotava tiko, o Jisu na iwali ni nomu leqa. Awa, meu na cavuta tale vei kemuni. Au sega ni kila na leqa cava o lako curuma, na ka o sotava tiko nikua. Na cava na vuna o cabeta mai na vale ni Kalou nikua. Dua ga na ka au kila. O Jisu ga na iwali ni nomu leqa. Leqa lelevu, leqa lalai, koya e laurai, koya e sega ni laurai. He is the bondage breaker. Na italanoa qo e talanoa. Da wilika mada ga na matai ni vica na tikina. Da wilika mada na matai ni vica na tikina. Da wilika mai na tikina e. Da wilika mai na tikina e 10, mai na tikina e 10 ki na tikina e 13. Da wilika vata. Rawa ni da tucake vata, da wilika vata, da vakarokorokotaka na kena wiliki na vosa ni Kalou, tucake vata kei au. Kevaka rawa ni o tucake, tucake vata kei au. Mai na tikina ga e 10. Tikina e 10 ki na tikina e 13. Da wilika vata, dua, rua, tolu. Emeni. Da tiko sobu tale. Na italanoa oqo eda na kunea na wase ni vola oqo, na italanoa ni dua na gone, dua na marama, dua na gone yalewa. Siga ni vakacecegu. Qai digitaka na marama oqo me curu ina vale ni Kalou. Vica ga na dina, matai. Na ituvaki ni yagona. Ituvaki ni nona bula. Na vakaloloma. A very crippling condition. Tukuna vei keda na tikina e 11, kevaka o wilika vinaka na tikina e 11. Tukuna vei keda. A sa curumi koya e dua na cava? Dua na yalo sa malumalumu. Dua na yalo e sega ni vakalou. Kevaka o lako sobu sara na tikina e ra, sa sega ni rawa vua na marama oqo me bulataka na bula e vinakata o koya. There is a spirit that captivates. Sa vesuka tu, sa vauca tu na marama oqo, sa sega ni rawa vua na marama oqo me tu donu. Sa ituvaki ni bula ni marama oqo me sa lako tu o koya na veisiga, me sa vakakalakala tu vaqo, me sa. Me sa lako tu o koya na veisiga. Qo. Na cava e vakavuna? E dua na yalo. There's something that is what? She's in bondage. Sa dredre vua na lako me cakava na ka e vinakata, me bulataka na bula. Au sa soli, lako mai me rawa vei iko na bula, me rawa vakalevu sara. Ia sa dredre tiko, why? There is a captivating spirit. There is a spirit that takes control. So vei keda na dabe tiko na vale ni Kalou nikua, ni o dabe tiko, raici au tiko mai i tuba, o tu cake vinaka sara tu ga, dodonu. I loma e via vaka sara tu ga na marama oqo. Outwardly, you're physically okay, but inwardly, you're just so bent down. Baleta na cava? There is a spirit that holds you bondage. Na veigauna kece ga o sasaga mo kalawa yani liu, it's difficult. Baleta o lesi tiko ga na mataqali bula sa matau. Tiko na loma ni dua na bula vakawati. Sa o sasaga, sa o sasaga, sa o cakava na ka kece ga. There is bondage. You're in bondage. There is a spirit. She was captive. Raica tale tikina e 11, tukuna ni sa malumalumu. Vakalai roro. Crippled. She was crippled. Na gauna kece, na gauna kece e tiko na yalo oqo ena nomu bula, ena sega ni rawa vei iko mo cakava na ka e vinakata na Kalou mo cakava. It's impossible. Why? There is this spirit that captivates you. Na gauna kece o kalawa kina, o vinakata, o sa kila, isa, o yau sa. I've been held back, baleta na cava? E dua na kaukauwa e tiko, e vesuki iko tiko, e vauci iko tu. You cannot. Ia au vinakata meu kila, meu cavuta vei keda nikua na lotu tiko, na lotu na veimama ni 10 qo. Kevaka o se ciqomi Jisu me nomu iVakabula, me Turaga ena nomu bula. Kevaka o vakabauta ni a mai mate o koya, tucake tale mai na mate, nikua ni da dabe tiko ena vale ni Kalou, sa dabe tiko o koya na liga matau kei Tamana. Au vinakata meu kila, meu cavuta vei iko, e sega ni dua na kaukauwa e vuravura oqo. Rogoci au vinaka sara. E sega ni dua na kaukauwa e vuravura oqo. There is no power on earth below to take control of it. It is impossible. Na vanua kece e tiko kina na butobuto, ni lako yani na rarama, ena dro tiko ga na butobuto. Ni sa vakatulewa na Kalou. He's not only my Savior, He is now my Lord. Kena ibalebale sa Turaga, o yau sa sureti koya me Turaga ena nomu bula, me vakatulewa, ena sega tale ni dua na kaukauwa. I am not in bondage anymore. Kevaka sega, iko na cava, bobula tiko vua na yalo oqo. So na gauna o vinakata mo toso, ia sa dredre. E tiko ga na idre oqo. So na gauna o vinakata mo tiko ena vanua e vinakata vei iko na Kalou, ia sa dredre ga. The reason this is your posture, baleta na cava? Na yalo. Au cavuta na lotu na mataka lailai, cavuta dua na marama vei au. I ke, loma ni valenilotu ga. Caka tiko dua na lotu vaqo, qai tukuna o koya, talatala, o yau sa watiqu tu na tevoro. Au moce na bogi, qai dau sa na mataka lailai, sa dau via na mataka lailai. Sa qai dau lako yani. You're in bondage. Qo na Luke qo, 18 na yabaki. Dua mada ga na siga sa sivia. Dua na macawa is too much. But for 18 years, lesu tale vua na tikina e 10. Just give me verse 10. Na cava e cavuta vei keda na tikina? Dou wilika vata na tikina e 10. Dua, rua, tolu. Kena ibalebale na marama qo, na beka cava? 18 na yabaki nona lotu. Sega, e 18 na yabaki nona tauvimate. Siga nikua digitaka o koya me lai lotu. Sa qai digitaka o yau na siga qo au lai lotu. Curu yani o koya i valenilotu, vunau tiko o Jisu na siga nikua i valenilotu. Au sega ni kila e sa lotu vakacava, vakacava na dede nona lotu. Ia se tiko ga qo. Iko rawa ni o lotu tiko, kevaka nomu lotu e sega ni vakayalo ka vakaidina, se rawa ni o vauci tiko ga na vunimate. Au vinakata meu kila na noda ulutaga tiko nikua, Jesus is your bondage breaker. Baleta cava? E dua tani na ka e dabe tiko ena vanua me dodonu me dabe kina o Jisu ena nomu bula. Can you go back to the third truth? Point A. Chronic. Macala na kena dede. 18 years. Vakasamataka, 18 years. Sa vatu, tu vakina. I vei qori? Lotu. I vei? Kalivari. O, vaka e dua na lotu e sega ni da vakaemeni kina vakalevu. Chronic for 18 years. Qai vakasamataka kevaka na marama qo a lotu tiko na 18 na yabaki, 18 tale ga na yabaki nona lotu. Sa dua na ka e sega ni tukuni vei keda, e galu na vosa ni Kalou ni tukuni na dede nona lotu, tukuni ga o koya na marama tauvimate 18 na yabaki. Ia na siga qo qai digitaka o koya meu lai lotu, niu lai lotu qai siga ya qai vunau tiko kina o Jisu. Vunau tiko o Jisu, curu yani na marama qo. So na gauna na noda digidigi o keda na sala meda muria, da qai dau sureta na Kalou me vaqo, Turaga, au sa digitaka qo, ni mai vakalougatataka na sala au sa digitaka qo. You come and bless my choice. Sa sega ni qo. Koya na masu ni Gone Turaga o Jisu. Nona masu o koya na kauveilatai, "Thy will be done." Keda sa vinakata ga na Kalou me mai vakalougatataka na noda digidigi. Meu cakava na ka e vinakata na Kalou vei au. Sega. I just want him to come and bless what I'm doing. Karua ni dina. Next one. Dua ga na ka au taleitaka ni cau. Tukuna vei keda na vosa ni Kalou ni lai lotu tiko o koya na siga ya. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, au marau niu raici iko e vale ni Kalou nikua. E, cavuta sara ga vakadodonu vei koya e dabe tiko. Tukuna, au marau niu raici iko nikua. E, ni o qai curu tu mai na vale ni Kalou, o qai raici brother ya, sister ya. E, kalougata daru mai sota tu na vale ni Kalou nikua. Na marama qo na ituvaki ni nona bula, sa qai digitaka o koya, e, au meu lai lotu mada ga nikua. Sega ni kila o koya na siga nikua na siga ni veisau vua. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, siga nikua na siga ni veisau vei iko. E, sega, e cavuta me vaka o vakabauta, tukuna o koya, siga nikua na siga ni vakabauta. Ni na veisau na bula. Praise the Lord. There has to be, there has to be. Dodonu me tiko na vakabauta. I have to have faith. Na cava? Au sa vakarautaki au mai meu lai lotu nikua. Aini na kena isulu, na cava? Lako na kena boi vinaka, meu sa lako mai, meu sa qai vodo, meu lako mai na mai lotu nikua. Au sa laga rawa tu mai na sere, something good is going to happen today. Tarai koya tale, dabe tiko, tukuna o koya, something good. Hallelujah. Sega ni rawa ni sega, ni o sa lako mai na yalo e nanamaki. Ena sotavi iko vakaidina na Kalou. He will meet you at your point of need. Na gauna sara ga, na vanua o gadreva kina me sotavi iko na Kalou, ena sotavi iko kina na Kalou. Sa lako tiko na noa tauni, o yau noqu lewe ni vale, dabe tiko i muri dua vei rau na drua. Au sa rogoca sara na veitalanoa sa caka tiko ena dabedabe sa na koya vata kei koya dabe tiko i muri. Lewa, you do the poster quickly for the WM, eh? O draiva tiko. A taro sa, the dates, a cavuta sara na neitou nana dates. What's the theme for the conference? O yau kila vinaka tu yau na theme ni conference. Au sa rogoca sa cavuti vei koya dabe tiko i muri. Action in faith. Na theme ni conference, faith in action. Au sa lako tiko, sa draiva tiko, sa lai yaco, keirau sa lai wavoki, sa lai yaco sara mai Suva Grammar. Au sa, yeah. It's action in faith. Action. O kalawa baleta cava? You have faith. O mai lotu baleta cava? You have faith. I made an action. Rawa ni o lagata tu ga na sere, nothing happens. Vavosa rau sa taura e dua na kalawa. Na cava? Nomu kalawa, na kalawa ena vakabauta. Na marama qo 18 na yabaki. Rawa ni o mai lotu, rawa ni o dara na kena isulu, coma na kena neketai, vivisau na kote. Sega, sega. Ena cavuti ga vei iko na vosa vaka ya. Naisake, naisake, naisake. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Rawa ni da cakava na kena ivukivuki taucoko. Sega ni rawa. Au taleitaka ga na karua ni dina levu me noda nikua. Niu qarava e dua na Kalou e kauwaitaki au. Mani vakacava na dredre ni bula o lako curuma, I serve a caring Christ. Ya na vuna au cavuta, kevaka mada o lutu vaka 100 se o lutu vakavica, na Kalou oqo ena vaka tiko ga oqo na ligana vei iko. That does, however, not give me a license to keep falling. Because he's a gracious God. Vica na dina qo, lesu tale na tikina e 10. Na ka ga au taleitaka qo, baleta na siga ya vunau sara tu ga o Jisu e valenilotu se na valenisoro. Vunau tiko o Jisu. Iko kila ni kaya na vosa ni Kalou, na vanua e soqoni kina le rua se le tolu, e tiko kina na Kalou. Raica mada na tikina e 12. Tikina e 12. Qo. Curu yani Jisu. Dua ga na lotu vaqo, vunau tiko o koya na ulu ni soqosoqo lewe ni lotu. Na inaki ni nona mai lotu. Vunau tiko o koya. Rawa ni da mai lotu, da mai dabe vaqo e vale ni lotu, da suka i vale. Au cola mai, au cola lesu tale. Qai cavuta na imatai ni vica na yatuvosa. Ia ni sa cava? Raica mada vakacava o Jisu. Baleta sa vakatubu ga qo na ituvaki ni nona bula. How did he see me? How can he see me? When this is my state of being, ni vaka tu qo na ituvaki ni yagoqu. Ni keimami dabe kece tiko, e raici au vakacava o koya? E a tale ga rawa ni nomu vakatutusa ni ko sa o na vaka tiko. E na kila rawa vakacava o koya na ka au lako curuma tiko noqu matavuvale? How would he know that? Rawa vakacava ni kila o koya na ka au sotava tiko qo? How is that possible? Dua na vosa ni Kalou. Sega loa ni raica, qai cava? Iko kila na Gone Turaga o Jisu, e kila na yacamu. Kila na yacamu, kila nomu itikotiko, kila nomu email address, na ka kece ga baleti iko, e kila o koya. Sa qai kaciva o Jisu ka kaya vua na cava? E yalewa. Ko sa cava? Sega sara ni vakabauta o koya na siga nikua, noqu lai lotu nikua, ena basika na veisau vei au. Kila ni o lako mai na vale ni Kalou na veisiga eda soqoni vata, ni o tiko na yalo ni nanamaki, na yalo ni vakabauta. Vakabauta na Kalou na siga ya, rawa ni siga ni veisau vei iko. Ni o cabe mai na vale ni Kalou ena veisiga sa o cabe mai. Sega, qo na vaka ga e dua tale na Siga Tabu. Sega. Vale ni lotu kece ni o curu kina, ni o curu ena vakabauta na Kalou, na yalo e nanamaki, e rawa ni sotavi iko vakaidina na Kalou. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, na veisau rawa ni yaco vei au nikua. Sega, e cavuta i cake, na veisau rawa ni yaco vei au nikua. Sega, e cavuta sara ga me vaka au vakabauta, na veisau e rawa ni yaco vei au nikua. Change can happen. Au na cavuta na lotu, na imatai ni lotu, na cavuta, au cavuta tale ke. Kevaka au wilika tiko ga na vosa ni Kalou, there is, cava? Au wilika tiko ga. The purpose for that, nomu wilika na vosa ni Kalou is this. It should bring transformation. E sega rawa ni sega, ena mas basika na veisau ena nomu bula. Baleta na vosa ni Kalou e bula. Iperiu na kena wase 4, tikina e 12. For the word of God is what? Living, alive, active and sharper than any two-edged sword. E dua na ka ena yaco ena nomu bula ni o wilika vakanananu tiko ena vosa ni Kalou. Kalou e kauwaitaki iko. Dau veikauwaitaki. Matai ni dina lailai ke qo. Veivakatavulici tiko, vunau tiko o koya ena valenisoro. Qai curu yani na marama qo ena yalo ni vakabauta, sega ni kila o koya na siga nikua. Siga na basika kina na veisau. Sega walega ni vunau tiko o Jisu ena valenisoro. Kevaka wiliki sobu. E raica Jisu na leqa e sotava, kacivi koya. Kena ikatolu, sa qai vosa vua. Qai cavuta vua na vosa rogorogo vinaka e daligana, tukuna o koya, marama, yalewa. O, nikua sa o sereki mai na nomu malumalumu. Praise the Lord. Kila na leqa cava o lako curuma, o sotava nikua, rawa ni basika na veisau ena nomu bula. Rawa ni basika na veisau ena nomu matavuvale. Rawa ni basika na veisau. Kevaka o kalawa tiko ena vakabauta na Kalou ena siga nikua. Katolu ni dina. Vakatotolo sara vei keda, sa tabaki keda na iwali ni leqa. The cure. What a comprehensive cure. Raica na tikina e 13. Tikina e 13. Qo na dina. Sega walega ni cavuta vua sa yaco na veisereki. Tukuna na vosa ni Kalou qo sa qai tarai koya na Gone Turaga o Jisu. Touched her. Just a simple touch. A touch that brings healing. E basika na veisau. Dua na vosa na tikina e 13 qo. Au taleitaka dua na vosa. Da wilika vata. Tikina e 13. Dua, rua, tolu. A sa cava? Na gauna ga sa tarai koya kina o Jisu. Na vosa qo au taleitaka. Vakasauri. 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 Vakasamataka, curu yani valenilotu, 18 years, vaka tu ga na ituvaki ni nona bula. 18 years. Rogoca o koya na kaci, rogoca na ka kece ga, rogoca na ka cavuta o Jisu. Qai kidacala o koya ni sa tarai koya o Jisu. Vakasauri qo. Na gauna ga sa tarai koya kina o Jisu. Nikua rawa ni o dabe tiko na vale ni Kalou nikua. Set tiko e taudaku. I loma e vaka tiko. Kaya. Tarai koya o Jisu. Basika dua na vakasauri. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e sema, au sa gadreva sara dua na vakasauri na mataka lailai nikua. E cavuta ena vakabauta, I need a immediate right now. Hallelujah. Woo. Au cavuta na lotu na mataka lailai, au tukuna, man, I need an immediately right now. E? Ni o sa vinakata me takoso na Kalou. Na dredre o lako curuma, na ka o sotava tiko, Turaga. 18 na yabaki. Sa dede sara ga. Au sega ni kila na gauna cava ena veisau kina na Turaga qo. Sa vinakata tiko me veisau, me veisau, sa dredre, sa masu, sa lolo, na ka taucoko. Nikua au vinakata mo kila, nikua e rawa ni basika e dua na vakasauri vei iko. Brother, ni o cabe mai na vale ni Kalou ena yalo e nanamaki, ena yalo e vakabauta. O vu ni Turaga e se livi tu. Na vanua ga e livi tu kina o vu ni Turaga, baleta ga nomu vakabauta kei na nomu vinakata e dua na vakasauri. E sega ni kila tale o koya e nona sa vaka, lialiaci yalona, sa qai vinakata o koya, isa, i vale. Na gone cidroi ni sa biubiu o koya i vale, sa qai vaka, e cavuta na vosa ni Kalou. When he came to his senses, sa qai vaqo o koya, isa, na vale ni tamaqu. Ia, dua tale na noqu masu vei keda. Vei keda na tiko i vale. E vunautaka na noqu qase, e vunautaka na noqu qase na ivunau qo ni gone cidroi, qai tukuna na noqu qase. E rua na gone cidroi. Dua koya e gade, dua koya e tiko i vale. Koya e tiko i vale, sega ni kila o koya na ka kece ga nei tamana e nona. Vei keda tale ga na tiko i vale, ni sa lesu mai na gone cidroi, me vinaka tiko na yalomu. O iko ga qo a lako, keimami qo, keimami a tiko ga mai. Keimami a vosota tiko na ka. Sega, ni sa lako mai. Can you go back to this scripture verse? I need to finish this sermon. We already finished time. Sele tale mai na tikina e 13. Raica na iotioti ni yatu vosa i ke. Sa tabaka na ligana, sa vakadodonutaki ca. Vakasauri kina. Na cava sa qai cakava o ira kina qo? Ni sa lesu mai dua na gone cidroi, ni sa lesu mai watimu. Kua ni vaka, baleta kevaka wilika taucoko na italanoa qo, kua ni o Farisi. Eratou na Farisi, eratou duri tu i kea, eratou vakatale tiko eratou na Farisi. Ka qori mo se cakava na siga Vakarauwai. Nikua na siga ni vakacecegu. Today is the Sabbath. You don't do healing on the Sabbath. E donu. Dina. Baleta na cava? Lesu tu kei na cava? Lako Yani na kena wase 20. You don't do this on the Sabbath. Ia na ka ga ratou sa keda, ratou sa kauta vakatani na ivakavuvuli ni Sabbath. Go to the last verse, go to verse 17. Raica na tikina e 17. Show me verse 17. Qo na reaction ni tamata ni sa vakadodonutaki ira o Jisu, na ka e caka. Da wilika vata, dua, rua, tolu. Tanoa, kemuni qo sa ni Farisi ga. Tanoa, qo e dua, kevaka lai wilika, tanoa, qo e dua na luve i Eparama. Dua na marama, dua na yalewa, na luve i Eparama. Tolu na ka cavuta koya, kevaka wilika vinaka na dua ga na tikina. Ia qo sa qai cava o koya, ni ra sa rogoca kece tu era na duri tu i kea. Sa ra qai tukuna ga. Ni otioti ga ni tikina. Ni sa veivakabulai, veisotavi vei iko na Kalou, au vinakata mo vakayacora e dua na ka. Marautaka na nomu Kalou. Kakua ni o madua na laveta na ligamu na vakavinavinakataki koya. Dolova na gusumu vua na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu, i kemuni na vu ni noqu tiko vinaka edaidai. Taura na gauna vakavinavinakataka na Kalou. Qarava na Kalou ena vu ni yalomu. Sa vaka au cavuta tiko na lotu na mataka lailai. Dua na turaga sa vakabulai koya na Kalou. Seri koya. Tauvimate levu. Yaco na veivakabulai ni Kalou ena nona bula. Sa qai tarogi koya e dua na qase ni lotu. Ei! Bau sa vakabulai iko na Kalou. Bau cakava e dua na ka vua na Kalou. Bau yaga mai. Na cava o sega ni o vakaitavi tiko kina? A vakasama na turaga, a vakasama. Tukuna o koya, raica, au vinakata mo dou kila, o yau tiko na Secret Service ni Kalou. Na matanitu ni Kalou sega ni dua na Secret Service. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, sega ni dua na Secret Service. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, sega ni dua na Secret Service. Ni da sa mai lotu vua na Kalou, da lotu vakayalo, vakaidina, da sere na vakavinavinaka vua na Kalou. Praise the Lord. Yeah. So na sere, so na vakavinavinaka vaqo. Sa vakabulai au sara na Kalou, au qai vakavinavinaka. So dau vatea. So tale na vakavinavinaka qo. Au sega ni kila na gauna cava ena sotavi au kina na Kalou. Au sa digitaka ga meu vakavinavinaka vua na Kalou. Ena sega beka ni vakabulai au ena imatai ni yabaki, ena ikarua, katolu, kalima ni yabaki. Ia na ika18 ni yabaki ena qai takoso na Kalou. Au sa sega ni waraka na ika18 ni yabaki. Au sa tekivu vakavinavinaka rawa tiko ga qo. Praise the Lord. So nikua, qo tale ni waraka, qo tale na me takoso, me sa veisereki, veisotavi na Kalou, mo qai vakavinavinaka vua na Kalou. Sa rawa sara ga nikua, waleti ga qo mo sa laveta ga na ligamu, tukuna, Turaga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, e? O lesu i vale nikua, o lako, sega ni macala na kedatou guji madrai beka nikua. Sa tarogi au na noqu lewe ni vale, kedatou mataka. Au sa tukuna vua na noqu lewe ni vale, au sa vakabauta tu nikua na lovo. Au sa raici talatala Jese na mataka nikua. Sa lako mai na noqu vakabauta. Sa sega ni caka rawa. Macawa sa oti au waraka tiko na kequ lovo, sega ni lako mai na lovo. Sega ni ca na yalomu. Keitou sa sega sara ni vakasaqa na macawa sa oti, baleta councillor mai Tamavua. Waraka tiko na lovo, sega ni basika mai. Ia au sa vakavinavinaka vua na Kalou, sa vakabauta tiko na Kalou ni oti na lotu qo ena basika na lovo. Kevaka sega, dua na veilewai vinaka ena caka vei talatala. Yaco mai na lovo se sega na lovo, vakavinavinaka vua na Kalou. Kakua ni vakatara na vu ni ca me lako yani me vakaleqa na yalomu. Kauta tani nomu vakavinavinaka, e? Vakaleqa na ivalavala ni nomu rai, nomu kalawa ena veisiga, nomu vakatulewa, nomu digidigi. None of it. Never. Na draki ni bula kece ga e vakatara na Kalou me daru lako curuma. He has a plan in mind. E? Dua tiko na ituvatuva ni Kalou. Vei Josefa, lako sobu rawa mada i liu. Lako sobu rawa i liu o Josefa. Me qai cabeta o koya na idabedabe ni veiqaravi mai Ijipita. He had to go down. So na gauna e vaka tu ya na tuvatuva ni Kalou. Tevita. Na masu ga nei Tevita qo. Kauta na itutu, nomu na itutu. Kauta na tui, kauta na ka kece qo. Nomuni Yalo Tabu ga ni kua ni kauta tani mai vei au. You can take the throne, you can take the palace, you can take the position. Just don't take your Holy Spirit from me. Vei iko na wekaqu ni o tiko na vale ni Kalou nikua. Noqu masu vei iko na veisereki na Kalou, veisotavi, so na gauna eda raica, so na gauna e sega. Kakua ga ni kauta laivi nomu bula ni vakavinavinaka vua na Kalou. Hey, praise the Lord. Rawa ni o ni tu cake vata kei au. Lululu tale vei koya e dabe tiko e yasamu, tukuna tale vua, totoka na nodaru mai lotu nikua. What's that? G? G? Au na sere vei Jiova ka vakavinavinaka. O vakavinavinaka. O, au na sere. Vakavinavinaka. Haleluya. Au na sere. Au na sere. Oh, haleluya. Oh, vakavinavinaka. Au na sere. Haleluya. Vakavinavinaka. O vakavinavinaka kei vua. Sa rauti au. O sa rauti au. Haleluya. Ia au na no. Haleluya. Sa rauti au. Ka loqaloqa. Haleluya. Taura mada na liga i wekamu, duri tiko e yasamu. Tini tiko na noda lotu nikua, rawa ni dua na siga kalougata vei iko na wekaqu. Haleluya. Masulaka na liga o taura tiko qori vua na Kalou. Sega ni kila na leqa cava, leqa vakailavo, se leqa ni bula vakawati, se leqa cava ga, e rawa vua na Kalou daru qarava. Ko la rabo siende kiriata la ramasaya. Kaya na nomuni vosa, na ka sa vauci e vuravura sa vauci mai lomalagi. Keimami sa tala katoa na Kalou ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakavulici edaidai, Turaga. Keimami sa wavu tu na nomuni serau na yalo na Kalou ni keimami sa sarava ka vakadinadinataka, Turaga. E talei na nomuni vosa, Turaga. Keimami sa lesu eke, keimami sa lesu ena vakavinavinaka. Keimami sa lesu eke na Kalou, keimami sa lesu ena sala tani. Vinaka vakalevu na veisotavi. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa vakadinadinataki kemuni, Turaga, na nomuni salavuni. Koya na turaga ya, na marama ya, na cauravou ya, na goneyalewa ya, Turaga. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na qaqa, vinaka vakalevu, Turaga, na cakacaka mana sa muria. Vinaka vakalevu na veivakabulai na neimami Kalou. O na neimami Kalou, keimami na sere, keimami na vakavinavinaka ga vei kemuni, Turaga. Ena veidraki kece ga keimami lako curuma, Turaga. E dodonu, e dodonu, e dodonu. Calvary Temple, sereka tale mada na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka, vinaka. Haleluya, haleluya, haleluya. E cecere, e dokai, e laveti, e vakarokorokotaki na yacamuni. O na neimami Kalou, sa mamau na yalo i keimami. Sa vakacegu na yalo i keimami na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na siga o koya ni vakarautaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa sa salamuria edaidai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ni sa tiko tawa ena qele ni yalo i keimami, Turaga. Keimami na qarauna na veika kece mai vakacuru edaidai. Me na dokai, me na laveti, me na vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou edaidai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Lululu vei koya tiko e yasamu. Sa sucu vei keda na noda lotu. Vinaka vakalevu na gole mai. Mo ni kalougata ka qaqa. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Ko Jisu, e sega ni se bau veisau.